السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غنشوفو فيها تصحيح الامتحان الوطني لشعبة العلوم والتكنولوجيات الميكانيكية الدورة الاستدراكية لسنة 2010. في هذا الامتحان بريزونطاسيون دو سيبور. واش من سيبور عندنا واحد السيستيم ميكانيك ديال لورينتاسيون ديال لي باتو ou bien les petits bateaux. Entre le système تيكون ما بين le volant vers le safran qui est le responsable de la direction ou bien le changement de la direction de le bateau. يعني كاين تما un système de transmission et de transformation du mouvement. Système de transmission تما كاين roue et vis sans fin، يعني عندنا هنا واحد roue et vis sans fin، وعندنا تما واحد système de transformation de vis écrou، يعني كاين تما واحد la vis et l'écrou. Après كاين des triangles pour changer orienté ou bien pour changer l'angle et ce bras de mèche qui transmet le mouvement vers le safran. Le sujet est composé de trois situations d'évaluation. كاين situation d'évaluation 1 ou situation d'évaluation 2 خاصة ديال la partie conception هما اللي غنشوفوا في هذا الفيديو، ou situation 3 situation d'évaluation 3 en fonction de la partie production et CFA غنشوفهم في la deuxième vidéo ان شاء الله. نبداو على بركة الله. la correction. la situation d'évaluation الاولى فيها 3 tâches. la tâche الاولى فيها لا بارتي ديال l'analyse fonctionnelle وواحد لا كيستيون على une liaison، و لا تاش الثانيه فيها على لا بارتي transmission ou bien l'étude ديال la loi d'entrée sortie ديال le système. la troisième tâche متعلقه بليغ دي ام. situation de validation 2 فيها بارتي واحد لا بارتي على l'asservissement chaîne direct chaîne fonctionnelle، et la tâche الثانية وثلاثة على la partie hydraulique ou bien la partie ديال oui les pompes ou l'hydraulique. نبداو la partie conception. عندنا هنا la question الأولى عندنا diagramme Pythagore. tous les mécaniciens ou bien tous les techniciens تعرفوا هاد le diagramme. هنا تيكون à quoi sert هنا تيكون عندنا le produit ou bien le système ديالنا. هنا à qui rend service، هنا sur quoi agit-il، هنا la fonction globale du système. هاد الشيء فين غنبداو غير من la partie présentation du support ou bien ديال système. من بعد تجي fast حتى هو هنا تتكون عندي la fonction principale. ملي تنمشي هنا مثلا هنا عندي orienter le safran، باش نجبد هادو مثلا ما عنديش ولا هادو تنطرح لا كيسيون comment orienter le safran. كاين tout d'abord recevoir l'information du pilote. خاصني la solution technique pour recevoir l'information du volant. كاين du pilote خاصني نستعمل le volant، يعني le volant هو اللي تيمكننا ويمكن داك السيستيم باش ياخذ l'information du volant. l'information du pilote تتاخذ par l'intermédiaire du volant. réduire la vitesse de rotation كيفاش تدار comment par un système roue et vis sans fin ainsi de suite. هنا la liaison entre l'arbre fileté et l'écrou guidé. هنا غنبداو من dessin d'ensemble غنلقى بلي une liaison hélicoïdale système vis écrou. من بعد قال لك le rapport de transmission du système roue et vis sans fin عندي غنستعمل directement les données اللي غنلقى في document ressources z vis sans fin على z roue nombre de filets على nombre de dents. c'est 5 sur 30. le déplacement A de l'écrou en fonction de gamma de l'arbre fileté. يعني هذاك لي اش من هو ou bien شنو هي العلاقه ما بين لا فيس et l'écrou في السيستم فيس écrou. كاينه علاقه ما بين translation و rotation. كاين تما لو با او واحد لو با تيكون déplacement بان با الى عندي une rotation de 2 pi ou bien d'un tour. donc الى دورت بواحد لونغل
quelconque شحال غيكون ديبلاسمون. العلاقة ما بين هاد لونغل و هاد لو ديبلاسمون هي le déplacement est égal l'angle fois A fois le pas sur 2P. C'est-à-dire le déplacement en fonction de gamma. Pour la question 3, عندنا la loi d'entrée sortez. يعني هنا la loi d'entrée اش تدخل لنا واحد rotation du volant. تدخل عندنا واحد déplacement du l'écrou ou bien du triangle. شنو هي العلاقة بيناتهم؟ Tout d'abord نجبدو العلاقة ما بين la rotation d'entrée et la rotation de sortie. يعني la rotation ديال le roue et la rotation de la vis ou bien du volant. Rotation de la roue finale et rotation du volant. شنو هي العلاقة بيناتهم؟ كاين العلاقة بلغة le rapport puisqu'on a rotation du volant هي rotation du vis sans fin et rotation de la roue هي rotation de la vis de l'arbre fileté. Donc غنديرو العلاقة بيناتهم شنو هي le rapport puisque le rapport هو alpha roue على alpha vis sans fin. يعني غنجبد منها هاد العلاقة entre يعني غتعطيني alpha roue هي alpha vis sans fin fois 1 sur 6 ou bien alpha volant sur 6 حيت عندي vis sans fin solidaire على الفولون. من بعد غناخد هاد العلاقة اللي جبدناها هنا. عندي ديبلاسمون تساوي الفا فيس ou bien alpha gamma vis ou bien gamma alpha volant fois le pas à la 2p. إلا غنخدم بلا فيس هي هادي. إلا غنخدم بالفا فولون حيت هما قال لك la loi d'entrée sortie. l'entrée هي فولون يعني alpha volant fois le pas à la 12p. فين جات هاد 12p حيت عندي alpha vis هي alpha volant على 6. عطا لينا لو رابور دو ترانسميسيون. غنمشيو لا بارتي الثانيه. عندنا هنا لو مومون دو تورسيون ابليكي سور لو سافران دابخي لا فورمول دو كونستركتور. عندنا واحد لا فورمول هنا عطاو كلشي عطاك العلاقه يعني ابليكاسيون ديريكتومون دو لا ريلاسيون و غنحطها في لي دوني. غنجبدهم هنا ديال هاد لا بارتي ديال لا بارتي ديال التورسيون. هنا غنجبدهم من هاد لا بارتي بريزونطاسيون دو لا تاش ولا نجبدهم من دوكيمون ريسورس. ها هما دوك لي اش و ال جي و ال سي و لونغل اللي عندنا. هاد لونغل غنجبدو بها شحال غيكون في كا. خصنا كا غنشوف هاد لونغل لونغل 70 يعني دونك كا غيكون فيه 15.89. LG هي هادي la largeur du safran, HC la longue, la hauteur, ouais, ou LC c'est la valeur de la compensation en mètres. من هنا غنجبدو دوك لي دوني وغنطبق ديريكتومون هاد الريلاسيون او في او كاري هي لا فيتاس اون نو بالعقده. من بعد غنمشي ديامتر دو لاربر. غندير اشنو باش نحدد داك ديامتر دو لاربر. غندير لا كونديسيون دو ريزيستانس ونحط لا ريلاسيون ديال الطو اون فونكسيون دو ام تي ماكس لو مومون دو تورسيون على اي زيرو على ار لو رايون. وي ونحط لا ريلاسيون ديال اي زيرو. يعني هنا ابليكاسيون ديريكت ديال لي ريلاسيون. الواحد هو خاص توجد كاين ريلاسيون غيتعطاو ليك كاين دي ريلاسيون خاص تعرفهم بحال هادي ديال لا كونديسيون دو ريزيستانس انسي سيتو هادي ديال لو مومون دو تورسيون انسي سويت. وغنلقى في لي دوني ديالي في لا ريبونس ديالي 30.57. من بعد قال لك لا ديفورماسيون اونغولير اون راديون اي اون دوغري يعني الفا. وعندي العلاقه شنو هي؟ تيتا ايتيغال الفا سور ال. الفا هي اللي تنقلبوا عليها. تيتا عندي خاص ال عندي تيتا ما عنديش. تيتا ما عنديش ولكن عندي لو مومون دو تورسيون اون فونكسيون دو تيتا اي جي اي زيرو. غنجبد منها تيتا ونعوض ديريكتومون. ونجبد يا اما نجبد تيتا من هذه
ونعوض هنا الفا est égal θ fois L, ولا ديريكتومون غنزيد θ. ouais غندير بلاصتها alpha sur L, on dit L هنا on dit application numérique directement. ولي دوني راهم هنا كاينين هنا وكاينين في لاباج ديال بريزونطاسيون ديال هاد لاطاج. من بعد قال لك calcul de D pour que la déformation angulaire ne dépasse pas 0,25 degrés par mètre. هنا on va appliquer la condition de rigidité يعني θ inférieur à θ limite. غندير application direct ديال θ limite عندي تعطات ليا θ limite غير غنديرها en radian. ouais en radian par هنا حولنا radian par mètre. oui parce que en radian par mètre. من بعد on met les mètres حيت الديامتر هنا ناخدو on met les mètres. c'est bon هي هذيك غندير directement application. ومن بعد الاخرى غنحط العلاقه ديالها θ. العلاقه ديال θ doit être inférieur à θ limite. هذه θ limite et je vais trouver que le diamètre ne doit pas dépasser خاص يكون supérieur يعني diamètre minimal supérieur ou égal à 50,60 mm. من بعد غنمشي لا زون لا بارتي غرافيك و travail graphique. غندير هنا une clavette vis assemblage vis يعني هنا لا بارتي غرافيك بلس la rondelle. ou la tâche de 1 عندي le rôle du comparateur. شنو هو le rôle du comparateur في situation d'évaluation de 1 de la question ou bien la tâche 2. le rôle du comparateur شنو هو في هذا السيستم سيرفيس ديال السيرفيسمون ou bien هاد la chaîne. هاد le comparateur شنو هو le rôle ديالو comparer la consigne d'entrée et de sortie. داكشي اللي ديتيكتا الكابتور هنا تيكومباري مع داكشي اللي عطينا. وي باش نشوفو نقارنو داكشي اللي عطينا مع داكشي. وي comparer la consigne et la mesure. داكشي اللي ميزور الكابتور وداكشي اللي تعطى. les deux chaînes directrices de retour. chaîne directe اش فيها chaîne directe فيها A O G. chaîne de retour كاين le capteur K. le rôle de la chaîne K, c'est la chaîne du retour compose du capteur. Elle permet de la mesure. يعني le capteur d'ordre هو mesure la sortie. le rôle de la consigne, c'est le paramètre réglant du système. يعني dès que la consigne le rôle ديالها la consigne اللي دخلت هي le paramètre réglant du système ديالنا. le nom et le rôle de la pièce 4 هنا نمشيو tâche de 2 عندنا pièce 4 le nom ديالها و le rôle 4 في le système هنا في dessin d'ensemble شكون c'est un joint d'étanchéité. ouais assurer l'étanchéité. c'est un joint à lèvres pour assurer l'étanchéité. le rôle de la pièce 5 c'est un roulement. غنمشي للديسان يعني هادو لي كيسيون تاع ce sont des cadeaux يعني ثقافة عامة معروف يعني لي ميكانيسيان سي سوت les pièces اللي تعطاو à contact radial pour assurer le guidage en rotation. شحال من بيستون عندنا في هذا السيستم؟ عندنا 6 لي بيستون ها هما غيبانو في هاد 1 2 3 هاد لي سيركل 4 5 6. la question suivante هي calculer la course. هنا la course ديال هاد لي بيستون هي ما بين هنا وهنا. هاد المسافة شحال فيها؟ هاد المسافة غيكون فيها غنجبدوها en fonction de D و بيتا. هي D fois tangente بيتا حيت tangente بيتا يساوي هاد لا كورس على D. هاد المسافة من هنا حتى هنا. la cylindrée en fonction de D et D et بيتا. D الصغيرة هي لو diamètre ديال البيستون. D الكبيرة هي المسافة و بيتا هي l'angle. la cylindrée شنو هي؟ c'est la course d'un piston fois la section du piston fois le nombre de pistons.
tout simplement la course عندنا هي d fois tangente bêta. La section du piston c'est PD au carré sur 4. Le nombre de pistons c'est 6. Donc تعطينا العلاقة الفينال هي هذه. من بعد le débit moyen, le débit شنو هو؟ c'est la cylindrée fois la fréquence. يعني غنهز داكشي اللي خرج ليا هنا غنضربو في اش في ان لا فريكونس دو روتاسيون باش نحصل على لو ديبي موين. وهكا نكونو سالينا لا بارتي كونسيبسيون. نتلاقاو في لا فيديو الثانيه نشرحو فيها لا كوركسيون ديال لا بارتي برودكسيون.